the Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Hallelujah. Manindog kitang tanan o atong pag-iktahon ang presensya sa atong buhay ng Diyos na siya mag-auban, siya mag-dumala, bisan pa sa atong panibahon. Hallelujah. Uriya bababahaya, sikaraya shandi, andaraya sikaraya shandi, riya bababahaya, sikaraya, andaraya sikaraya shandi, uriya bababahaya, sikaraya shandi, riya bababahaya, sikaraya. Yan ang ito na ni Akani nga nagatugyan, Ginoo Lord God. Diha kanimo nga diin ikaw, ikaw lamang Ginoo ang Diyos nga mahimaya, ikaw ang Diyos nga katubagan sa among mga pag-ampo karon katnaa Ginoo Lord God. Lord, aniya kami nga magatugyan Ginoo Lord God sa among tibuok nga panimbahon karon. Ugin ikaw ang Diyos nga mahimaya. Salamat pala ang Espiritu nga din ikaw ang Diyos nga magapuno sa matag usa kanamo kini tanan ako ginaampo diya sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Let's bless the name of the Lord. Amen. Amen. What a mighty God we serve. Sige, atong ipakpak ang atong mga amon, atong isayaw, atong mga iyos na patay sa atong buhay ng Diyos. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God
bababahaya sitaraya. Oria bababahaya sitaraya sitaraya. Mandaraya sitaraya shandiria bababahaya sitaraya. Oria haya haya sitaraya. Our Father Lord, we thank you and we praise you, God, for your presence tonight, Lord God. Na ikaw ang Diyos na iyas sa among taliwala, God, na nagagulong sa pagkatusakan namo. Bisan pa sa pagdawat namo sa kalipay, God, sa among mga pagdayi, diya kanino, sa among mga pagpasalamat, Lord God, sa among mga pagsimba na ikaw lamang ang Diyos na malimaya. Salamat, Lord God, sa inyong grasya nga ikaw, Lord God, ang Diyos, Lord God, makauban ka namo. Salamat, Lord God, hihintanan mo, inaako, yan lamang sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord! Mayong gabi usap sa ating na. Hindi ano imo katapat ina nalipay ko igsoon kay kauban na karon. Praise the Lord! No? Salamat sa nindot ang presensya sa aton week na Ginoo. No, so, para sa atong mga announcement karong gabi na, no, padayon na atong mga regular services every Wednesday, ang ato ang midweek service. Ang sugod na alas 6:30 sa gabi. No? Then ang ato ang Friday prayer meeting o karon siya, nagsugod gihapon taong alas 6:30 sa gabi. And ang atong Sunday morning service will start at 9 a.m. And our Sunday evening service to online, makikonekta sa atong headquarters. Pwede na mo sa YouTube and type aknfgc.org. Makita natin dito ang live broadcast. So, mauto atong i-click para maka-join ka sa ato ang panimbaho, no? O same side, para sa everyday prayer na dinilid ka nato sa ato ang headquarters, no? So, padayon ta sa atong mga pag-angkop, no? Kaya wala pa ng human, 2025, no? I believe na ang gihapon tayo mga ginakangkes, no? And let us continue to be the conquerors, no? Sa natong buhi na Ginoo. And also, for this coming Sunday, for other announcement, no? So, karong Sunday na ang ato na Thanksgiving, anniversary, and Christmas party. No? So, magkasugod na alas 9 sa buntag. No? So, we encourage everyone to please come and join and bring our families and friends, no? Nga, mag-uban nato sa pagpasalamat diha sa atong buhi na Dios. No? O, kami siya, no? Let us prepare our Thanksgiving offering, no? Karong Domingo, no? Since it is Thanksgiving Day, no? And ang ato sa mga gusto mag-join sa ato ang Christmas party, no? Ang ato ang gift, ang works ato ang gift, sa exchange gift nato is 200 pesos, no? Dili kasali ang wrapper. No, sa 200, no? So, 200 pesos ang ato ang exchange gift na amount, and sa mga atong ibutang, no, sulod, no, sa atong gift card, unisex lang siya, no? So, para okay lang na makadawat lalaki or babae. Pwede payong, no, pitsel, no, unsa ba, no, ang ato gusto, no, nga exchange gift na to, no? So, worth 200. Sa mga bata, no, ang exchange gift amount nila kay 50 pesos, no? O food, no, pagkaon, no, ang sunod sa ilahang gift, no? So, encourage everyone, no, mga mama, no, papa na yung mga anak, no, dito na to atong mga anak karong Sunday po, no, para ma-enjoy po nila ang atong Thanksgiving, no, Christmas party and anniversary, no? It's a special occasion, no, kay tulog yun, no, ka-event karong Domingo na, no, December 14, no? So, let us enjoy, anak, no, let us enjoy, no, as a family, no, to give glory and honor sa atong way na Diyos. And this coming December 28 will be the Thanksgiving, no, sa Daughter Church, no, sa Kasuon, Mongkayo, no. So, sa mga gusto mag-join, please coordinate, no, kay Reverend Cynthia or Sister Chantal Grace, no, para ma-inform mo sa adlaw sa pag-adto o
oras no sa pag-adto. No? So, kana lang ang atong mga announcement. Let us continue to be excited and let us pray no sa ato ang mga paabuton ng mga buhaton. No? So, karon gabi una, since it is our corporate prayer meeting, no, let us welcome here in our pulpit, no, to lead us to start to lead us no sa atong mga pag-ampo, Sister Sarah PJ Palamos. Amen. So, dalay ko na Ginoo sa atong mga kinabuhi mga kaisuunan. So, I believe na excited kita sa pag-ampo diha sa Ginoo. Excited na ba tanan? Amen. No? Kay usami ka pribilehiyo sa matag usapan nato na kita makaampo, maka-unite or corporate prayer nato diha sa atong buhit na Dios. So magasugod kita sa atong mga pag-ampo mga kaisuunan ug ang pattern sa ato ang pag-ampo makitaan sa Matthew 6 verse 9 to 13. So mangita kita og place na kita makaampo diha sa atong buhit na Dios. Ug amo ko gina-invite ang atong mga kaisuunan through online to join us in our prayer meeting tonight. So hallelujah, magasugod kita. Babaya sukaraya sikabaraya anda suha andaraya sikabaya sukabarala handa sikabaya sukabaya haya harala haya andaraya sukabaya sihabaya haya. Lord, our most precious Heavenly Father, Lord, thank you, Father God, for your goodness, for your loving kindness, for your mercy, amatan sa among makinabuhi o Diyos. O ikaw, Ginoo, gamhanan, Ginoo, sa among makinabuhi o Diyos. And tonight, Ginoo, Lord, aniya, Ginoo, ang imong makanakan, Father God. Lord, ikaw magapuno sa matag usa, Ginoo, hallelujah, sa imong presensya, sa matag usa ka namong, Father God, na aniya, Ginoo, ang among makinabuhi, Father God. Lord, we humble ourselves, we bow down ourselves, diha sa imong matubangan, Father God, na ikaw lamang, Ginoo, ang ngay namo, O Diyos, hallelujah. Lord, ang ngay namo pasidunggan, alagaran, o pasalamatan, O Diyos. Lord, exalt you, Father, sa among makinabuhi, Father God. And tonight, hallelujah. Lord, ikaw, Ginoo, magapuno sa matag usapan namo, Father God. Let the Holy Spirit, Lord, will be filled our hearts, hallelujah. As we enter into your gates, hallelujah. Lord, aniya, among mga pagpasalamat, diha kanimo, Father God. As we enter into your courts, Lord, aniya, Lord, ang among mga pagdaig, diha kanimo, Father God. Lord, we bless your name, Father. We honor you, O Diyos, hallelujah. Lord, we glorify you, Father God. Lord, ikaw, O Diyos, mag-anoint sa matag usa ka namo, Lord. Lord, anoint our lips, Father God, na every word na mugawa sa among mga baba, Lord, anak, kanigahong, O Diyos, authority, hallelujah. Lord, na mag-speak sa imong pagtuturan, Father God, through our prayers tonight, Abaya sikaraya suka baya handa suwa, andaraya sikaraya haya suka baya sika baralala handa, andaraya suka baya sika baya haya suwa baya haya, araya suka baya sikaraya haya suka baya haya, hallelujah, sukaraya haya, andaraya suka baya haya. Lord, among ina-acknowledge, among makinabuhi, Lord, that without you in our lives, we cannot do nothing, Father God. Lord, salamat, Lord, sa grasya na imong ginahatag sa matag usa ka namo, Father God. Lord, salamat, Lord, na kami, Lord, magalakaw, O Diyos. Lord, nanalo ang grasya, Ginoo, sa among makinabuhi. We walk, Father God, nanalo ang humbleness, Ginoo, sa among makasing-kasing, Lord, as we acknowledge you, Ginoo, that you are the King, Ginoo, sa among makinabuhi, that you are the King of all kings, Father God, the Lord of all lords, Ginoo, sa among makinabuhi, O Diyos. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, sa imong dakong paghigugma, Ginoo, hallelujah, na imong gihatag sa matag usa ka namo, na imong gihatag, Ginoo, ang imong bugtong
greatest gift na imong ihatag ka namo. Na kani Lord, among nadawat o Diyos, hallelujah. Lord, salamat Lord sa imong dakong paghigugma ka namo o Diyos, in the name of Jesus. Abaya suka paraya sikaraya handa suwa kaya haya siya andaraya sika paraya suka palalala handa suka paraya haya siya andaraya sika paraya siya paya suka palalala haya sikarada handa suka paya haya abaya suwa paraya haya sikaraya haya. Hallelujah, Lord, we welcome you, Lord, in our hearts, we welcome you, Holy Spirit, hallelujah, na ikaw magapuno sa matang usa ka namo, Lord, empower us, hallelujah, with your holy presence, with your Holy Spirit, Father, hallelujah, suka baraya handa, andaraya suka baya sika baya handa, suka baraya siya nalalaya suka baya haya, andaraya suka baya sika baya haya, suwa baya haya, adiri suka baya sika baraya haya, suka baraya haya. Lord, we magnify you, hallelujah. Lord, we love you, Father, hallelujah. Oh Lord, hallelujah. Lord, salamat, Lord, sa imong paghigugma na imong gihatag sa matang usa ka namo, Father God. And Lord, as we continue to pray into your name, Lord, we exalted you, Father God. We acknowledge you, Father, hallelujah, that you, our Jehovah Makadesh, among na kinabuhi, Father God. Lord, salamat, hallelujah, na ikaw, Lord, among na nag-sanctify ka namo, Lord, na nag-ahilo ka namo, Lord, na pinaagi sa imong binilihing dugo, O Diyos. Lord, kami, Lord, imong ihiluan, O Diyos. Lord, imong i-sanctify, in our body, soul, and spirit, Father God. And Lord, salamat, hallelujah, na ikaw, Lord, maluluyon sa among nakinabuhi, O Lord. As we confess our sins, you are faithful and just, that you will forgive us, Father God, from all unrighteousness, for all our sin, and you will purify us, Father God, hallelujah. Lord, na ikaw, O Diyos, hallelujah, Lord, ang mag-auban sa among mga kasing-kasing, O Lord. Ikaw, Lord, magapuyo sa among mga kasing-kasing, that you will sanctify, our hearts, you will sanctify our mind, you will sanctify, our thoughts, Father God. You will sanctify our body, you will sanctify, hallelujah, Lord, our attitude and character, in the name of Jesus. Lord, salamat, Lord, hallelujah. Ikaw ang nagpatayo, nagahilo sa matang usa ka namo, Father God. Lord, salamat, Lord, that through your precious blood, Lord, ikaw, O Diyos, naghilo sa matang usa ka namo, na kami, Lord, mo atubang, diha kanimo, Lord, na putli, diha sa imong atubangan, Father God. And Lord, salamat, Lord, as we declare you, as we acknowledge you, Lord, that you are Jehovah, Trigino, sa among mga kinabuhi, that you are the Lord of the righteousness, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, O Diyos, ang among amahan na nagigugma ka namo, O Lord. Thank you, Jesus, that you are our mediator, Abba Father, O Lord, na kami, Lord, himo, O Lord, ginuwas, O Lord, o nahimo, matarong diha sa tubahang sa amahan sa langit, O Diyos. Lord, salamat, Lord, hallelujah, Lord, sa pagkamatarong na imong ihatag sa matang usa, O Lord. Even we don't deserve this, Father, but Lord, thank you, Lord, for your great grace, for your love in us, unconditionally, Father God. And Lord, salamat, hallelujah, na ikaw, Diyos, magapatayon, Lord, magauban sa matang usa ka namo, Father God, that our body, is a living sacrifice, diha sa iyong matubangan, na manginabuhi kami, O Diyos, na balaan, O Lord, manginabuhi kami, O Diyos, na himpit, O Lord, sakto, Lord, ang makapahimuot, diha sa iyong matubangan, O Diyos. Lord, salamat, na ikaw, magapatayon, Lord, makabless sa matang usa ka namo, O Lord. Let your righteousness, Lord, magapuyo sa among kasing-kasing, sa among mga panghuna-huna, Father God. And Lord, salamat, Lord, that we acknowledge you, Father, that you are Jehovah Shammah sa among mga kinabuhi, O Lord. Thank you, Lord, that you are there, sa among mga
kinabuhi, Lord. Thank you, Lord, for your promises, kanamo, O Lord, that you never leave us nor forsake us, Father God. Lord, thank you, Lord, hallelujah, that you are the same God, Father God, hallelujah, that you are the same God, Father God, hallelujah. Today, Father God, you are the same God, Father God, sa among mga kinabuhi, Father God. Even, Lord, hallelujah, Lord, in our future, Lord, salamat, Lord, for your faithfulness, kanamo, Father God. And Lord, salamat, Lord, that you are with us, kanamo, O Lord. And who can against with us, Ginoo? Lord, salamat, Lord, na anak, Ginoo, nag-auban sa matang usta, Ginoo. Thank you, Lord, hallelujah, for your presence sa matang usta, kanamo, Father God. Thank you, Lord, na ikaw, O Diyos, hallelujah. Lord, ang tuburan sa kananamo, mga kusog, Father God, that we can do all things, Ginoo. Pinaagi sa imong kusog na imong gihatag sa matag usa kanamo, O Dios. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw nagauban sa matag usa kanamo, Father God. And every storm, sa among mga kinabuhi, and every giant and Goliath, sa among mga kinabuhi, Lord, you are there kanamo, nagauban kanamo, O Dios, na naa ka, sa among mga kiliran, naa ka, Lord, sa among kahitasan, O Diyos, nakakagino sa among mga sikuran, O Diyos, o nakakagino sa among atubangan, O Diyos, na nagauban sa matag usa kanamo, Father God. Lord, salamat, Gino, hallelujah, that we are more than conquerors, Gino, pinaagi sa inyong pagiguma sa matag usa kanamo, Father God. Lord, salamat, Gino, dalaykon ka, Gino, o walay katapusan sa among mga kinabuhi na ikaw lamang, Ginong Jesus, ang ay napasidunggan, alagaran, o pasalamatan, O Diyos. And Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, O Diyos, ang among Jehovah Shalom sa among mga kinabuhi. That you are the Lord who give us peace, Ginoo. Lord, kalinaw na dili mahatag ani kalibutan kanamo, O Diyos. Kalinaw, O Lord, na naay security and assurance diha sa imong presensya, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, for the peace and sound of mind imong gihatag kanamo, O Diyos, na wala mi angay kabalakahan, O Diyos, wala mi angay ikahaglot, Ginoo, kay tungod ana, Lord, ang kalinaw na imong gihatag kanamo, O Lord, naalon ang security, Ginoo, naalon ang assurance, Ginoo, hallelujah, that you are in control, Father God, Lord, in everything sa among mga kinabuhi, O Diyos. And Lord, salamat, Ginoo, na ikaw magpadayon, Ginoo, hallelujah, Lord, mag-transform sa among mga pamulahuna, O Lord. Ikaw, Ginoo, mag-renew kanamo, Father God, in our mind, Ginoo, hallelujah, and every thought, Ginoo, Lord, hallelujah, Lord, na musulod mo, observe sa among mga pamulahuna, Ginoo. Lord, we speak life, Father God, we speak positive thoughts, Ginoo, we speak blessing, Ginoo, Lord, sa among mga kinabuhi, Father God. And Lord, ako ginataas niya kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ni Jeffrey Andres, Ginoo. Lord, ikaw, Ginoo, nasayon sa kinabuhi ni Jeffrey, Father God. And Lord, kabalong, Ginoo, na kay nindot na plano diha sa kinabuhi ni Jeffrey, Ginoo. Lord, ikaw, O Diyos, hallelujah, Lord, magkatapon kaniya, Ginoo, ikaw, O Lord, maghahatag o kalinaw diha kaniya, O Diyos, na walay butang, Ginoo, sa kaaway, Ginoo, ang magkatawag sa iyang kalinaw, Father God. Lord, have mercy diha sa iyang kinabuhi, O Diyos. Lord, I know, Father God, na kay nindot na plano, Ginoo, sa iyang kinabuhi, O Diyos. O ikaw, Ginoo, imo siyang ihigugma, Ginoo, sama sa imo paghigugma sa matag usa kanamo, Father God. Lord, I pray, Lord, for the peace and sound of mind, imo gihatag diha kaniya, O Diyos, na walay buhat ang kaaway, magkatawag sa kalinaw na imong gihatag diha kaniya, O Diyos. Hallelujah, suka baraya, sika baraya, handa, andaraya, suka baraya, sika baraya, suka baraya, haya siya, andaraya, sika baraya, suka baraya, haya siya, araya, sika baraya, haya, Lord, ikaw, Ginoo, mag-bless sa iyang panguna-una, Father God. Lord, let your light, Ginoo, will be shine diha sa iyong kinabuhi, O Lord, na diha kanimo, Lord, na asa'y paglaong diha kanimo, Father God, as si Dronin diha kanimo, O Diyos. Ikaw, Lord, magkatungol diha kaniya, Father God. Ikaw, Lord, maghahatag o report kaniya. Ikaw, maghahatag, Ginoo, paglaong, pagigugma diha kaniya, O Diyos. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw magtatapon kaniya sa imong hamiling dugo, O Diyos, that no form of weapons of enemies, Ginoo,
shall prosper diha sa iyang kinabuhi. In the name of Jesus, hallelujah. By the blood of Jesus, Sabaraya, Sukabaraya, Handa, Andaraya, Sukabaya, Sikabaya, Haya, Sukabaraya, Haya, Adaraya, Sukabaya, Sikaraya, Sukabaya, Haya, Siaraya, Haya, Andaraya, Sukabaya, Sikaraya, Sukabaya, Haya, Sikaraya, Haya, Araya, Lord, thank you, Father, hallelujah, na ikaw, Ginoo, makahatag o kalinaw diha kay Bari ang toy, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, for the peace of mind, Ginoo, for the sound of mind, mong ihatag diha kaniya, o Diyos. Lord, salamat, Lord, na siya, Ginoo, ikaw na, o Diyos, giangko niya sa iyang kinabuhi, o Diyos, na ikaw, Lord, ang iyang, Ginoo, mangluluwas iyang kinabuhi, Father God. And I pray, Ginoo, that no form of weapons, Ginoo, of enemy shall prosper diha sa iyang kinabuhi, O Lord, na walay buhat ang kaaway, Ginoo, makakawat sa kalinaw na imong gihatag diha kaniya, O Diyos. Lord, ikaw, Lord, makapreserve sa iyang kinabuhi, Father God. Kay ikaw, O Diyos, makahatag o kalinaw, Ginoo, na imong ihatag diha kaniya, Father God. Na siya, Ginoo, manginabuhi, O Diyos, hallelujah. Lord, nanalo ang imong pagigugma, ang kaluoy, o ang grasya nimo diha kaniya, O Diyos. In the name of Jesus, Abaya, Sukabaraya, Sikaraya, Handa, Sikaraya, Haya, Andaraya, Sukabaraya, Sikaraya, Haya, Sikaraya, Haya, Sukabaya, Haya, Andaraya, Sikaraya, Haya, Sukabaya, Haya. Lord, salamat, Lord, sa kalinaw na imong gihatag sa matag usa kanamo, O Diyos. And Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, ang among Jehovah Rapha sa among mga kinabuhi. That you are great healer sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, O Diyos, nag-aayon ka namo, Lord, hallelujah. O Lord, holistically, Ginoo, Lord, salamat, Lord, for physically healing, Ginoo, emotionally healing, Father God, mentally healing, Ginoo, above all, Ginoo, among spiritual na kinabuhi, O Lord, na ikaw, O Lord, nag-aayon ka namo, nag-restore sa matang usa ka namo, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw, Lord, ang among great healer, Ginoo. And Lord, salamat, Lord, hallelujah, that by your stripes, Ginoo, we are already healed, Father God, pinaagi sa among pagtuo, diha kanimo, Lord, na kani, Lord, imo nang dilangsang diha sa krus, Ginoo, na ikaw, Lord, naghatag o kaayuhan sa matang usa ka namo, Father God. And tonight, Ginoo, Lord, among inataas diha kanimo, Lord, ang among mga kaisunan na naay binabati tonight, Father God. Lord, we pray, Father God, for the life of Gwen Maldon, Ginoo. Lord, we pray, Father God, hallelujah, for the fast recovery diha kaniya sa iyang post-operation, Ginoo. Lord, salamat, Lord, for the success, Ginoo, sa iyang operation, Ginoo, na ikaw, Lord, magapadayon, Ginoo, magahatag ng complete healing diha kaniya, Father God. Thank you, Lord, for the fast recovery diha kaniya, O Diyos, na ikaw, Ginoo, ang iyang great physician, Ginoo, and also, Lord, ikaw, O Lord, ang iyang great provider, Ginoo, na mag-provide, Ginoo, sa kananiya mga pangnahanglan, O Diyos, even, Lord, sa iyang hospital bills, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, magatubag diha kaniya. Ikaw, Lord, magahatag, O Lord, magapadala ang mga destiny helper diha kaniya, O Lord. Let your favor, Ginoo, will be upon to the life of Gwen, Ginoo, in the name of Jesus, hallelujah, O Lord. Lord, we pray, Father God, hallelujah, Lord, kay Amalia Baldon, Ginoo, Lord, we pray, Father God, for the fast recovery diha kaniya, Lord, sa iyang post-operation, Father God. Lord, salamat, Lord, for healing her, Ginoo, na ikaw, Lord, na iyang great physician sa iyang sinabuhi, na ikaw, Lord, makabalik, Ginoo, o pusog diha kaniya, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, O Diyos, magapadayon, mag-aayon, Ginoo, Lord, sa among makaisunan na naay, ginabati, Ginoo, physically, Ginoo, and every sickness, Ginoo, illness, Ginoo, diseases, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, ikaw, Ginoo, nakaila diha kanila. Ikaw, O Diyos, nakahibalo sa ilang mga ngalan, Ginoo. Lord, in the name of Jesus, Lord, we pray tonight, Ginoo, let your healing grace, Ginoo, let your healing power, O Diyos, will be penetrate diha sa ilang kinabuhi. Na ikaw, Lord, makahikap kanila from head to toes, Father. Na ikaw, Lord, makahatag ng complete na kayuhan diha kanila, Father God. Thank you, Lord, that by your stripes, Ginoo, Lord, sila, Ginoo, imo nang giayo, O Diyos, pinaagi sa ilang pagtuo diha kanimo, Father God. Lord, salamat, Lord, that you are a great physician, Lord, the great healer sa among mga kinabuhi, Father God. And Lord, salamat, Lord, na ikaw, Ginoo, ang great physician, Ginoo, Lord, ni Vera, Father God, hallelujah, Vera
birth, Father God. Lord, in the name of Jesus, O Lord. Ikaw, Lord, magahatag mo uplit na kayuhan, diha kaniya, Father God. Lord, I pray tonight, Ikaw, Lord, magahikap kaniya from head to toes, Let your healing grace, Father God. Let your healing power, O Diyos. Lord, magapenetrate, magamanifest diha kaniya, Father God. Na siya, imong pagayuhon, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, hallelujah. Suka baraya, sikaraya, handa, suka baraya, haya, andaraya, suka baraya, sikaraya, haya, suka baraya, haya, andaraya, sikaraya, suka baraya, haya. Lord, ikaw, Lord, maghahatag of restoration, Lord, and every organs, and every system, and every body parts, sa iyang body, in the name of Jesus. Abaraya, suka baraya, sikaraya, handa, suka baraya, haya, andaraya, suka baraya, haya, sikaraya, haya. Lord, salamat, Lord, for the gift of life na imong ihatag niya kaniya, na ikaw pag mag-bless sa iyang kinabuhi, Father God. Thank you, Lord, na ikaw, Lord, maghahatag of strength, ikaw mag-bless, in every milestone sa iyang kinabuhi, O Diyos. In the name of Jesus, hallelujah. Sikaraya, suka baraya, handa, andaraya, sikabaraya, suka baraya, haya, ataraya, sikabaya, suka baraya, sikaraya, sikaraya, handa, suka baraya, haya, andaraya, sikabaya, sikabaya, haya, haya, suka baraya, sikaraya, haya, siyara, lalakanda, andaraya, suka baraya, sika, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, O Lord. Lord, salamat, hallelujah, na ikaw, O Diyos, hallelujah, among Jehovah, Jireh, sa among kinabuhi, Lord. As we acknowledge, sa among kinabuhi, na ikaw, O Diyos, ang tuburan sa tanan-among mapagnahanglan, Father God. Lord, salamat, Lord, that your provision, Father God, shall be seen, Lord, sa among makinabuhi, O Diyos, in all areas sa among makinabuhi, O Lord, na naa, Lord, ang imong provision sa matag usa ka namo, O Lord. Thank you, Lord, for provision, holistically, gikan, O Diyos, sa mga material, among mga pagnahanglan, gikan, O Diyos, sa mga pinansyal, among mga pagnahanglan, O Diyos. And Lord, salamat, Lord, na ikaw, O Diyos, mag-provide ka namo, Father God, that nothing is lacking ka namo, and nothing is missing ka namo, Father. Thank you, Lord, for the spirit of contentment ka namo, Father God, that we are satisfied, that you are more than enough, Jesus, sa among makinabuhi. In the name of Jesus, abaraya, suka, baraya, sika, baraya, haya, siya, andaraya, suka, baraya, haya. Lord, ikaw na sayo, sa tanan-among mga pagnahanglan, O Diyos. And Lord, salamat, Lord, that you are generous, God. Dili ka talok, Lord, na maghahatag, magagubak sa among mga pagpanayo, diha kanimo, Father God. Lord, salamat, that you are the source of everything sa among mga kinabuhi, Father God. And tonight, Lord, salamat, Lord, na ikaw, Lord, mag-provide, Lord, sa tanang mga pagnahanglan sa imong mga kanakan, Father God. Lord, ikaw na sayo sa tagsa-tagsa namong mga pagnahanglan. And salamat, O Diyos, na ikaw, Lord, magatapo ani ka namo, O Lord. Salamat, Lord, sa mga destiny helper na imong ginagamit, Lord, na mga tubag sa among mga pag-angko, Father God. Even, Lord, ang among upcoming na Thanksgiving, Father God. Lord, salamat, na ikaw, Lord, mag-provide, sa tanan mga pagnahanglan. Ikaw, Diyos, maghahanay sa tanan, na kani, Lord, hallelujah. Lord, kani, Lord, will be a great experience, Lord, sa imong makalakang, Father God, as we announce, as we declare your goodness, your faithfulness, sa imong makalakang, Father God. Lord, we pray, Father God, hallelujah, breakthrough sa matag kinabuhi, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, ikaw na sayo sa among mga plano, sa among mga kasing-kasing, sa among mga handong sa kinabuhi. Lord, salamat, and let your will be done, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, we know, Father God, hallelujah, na dili ka bitter sa among mga kinabuhi. Gusto nimo, ihatag ang the best na para ka namo, O Diyos. And Lord, salamat, na ikaw, Lord, mag-provide ka namo, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, salamat, na ikaw, ang aming Jehovah Nisi sa among mga kinabuhi, O Diyos, that you are the Lord of balance, sa among kinabuhi. Dahil namong itaas, sa among mga kinabuhi, Father, because we are more than conquerors, we are more than victorious, Father God, because you are with us, you are our fortress, you are our refuge, sa among mga
and every success, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, Lord. Na ikaw, Lord, naghatag ka na mo, O Diyos. Lord, amo, Ginoo, ginaknowledge amo nga kinabuhi. Na kani, Lord, hindi na mo mabuhat. Kung wala, Ginoo, ang imong grasya na magauban sa matang usa ka na mo, O Diyos. Lord, salamat, Lord, sa grasya na imong ihatag sa matang usa ka na mo. That we will stand, Ginoo, na Lord, ang confident na mo diha kanimo. Because, Lord, we believe that you are with us, Ginoo. Na dili mo kami pakaulawan, O Diyos. Hallelujah. Lord, sa amo mga pagkabuhaton, Ginoo, na naay mga kataugan, O Diyos. Hallelujah. Sa amo mga kamot, sa amo mga pilan, Ginoo. Sa amo mga kinabuhi, O Diyos. In the name of Jesus. Abaraya, suka, baraya, handa, sika, baraya, suka, baraya, handa, siaraya, haya. Andaraya, suka, baraya, sika, baraya, haya, suka, baraya, haya. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, sa among Jehovah Ruhi, Ginoo, that you are our great shepherd sa among kinabuhi, Father God. Thank you, Lord, hallelujah, that nothing is lacking sa matang usa ka namo, Father. Thank you, Lord, na ikaw, Lord, among great shepherd that able to protect us, to guide us, Ginoo, and to provide, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Ginoo, that you are our great shepherd, Ginoo, na andang kanunay, Ginoo, Lord, na magasapnay sa matag usa ka namo, O Diyos. Lord, salamat, Lord, that you lead us, Ginoo, that you guide us, Father God, in still quiet of water sa among mga kinabuhi, that you lead us in the green pastures sa among mga kinabuhi, Father God. Thank you, Lord, that you restore our soul, Ginoo. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord, for that righteousness, Ginoo, na imong ihatag sa matag usa ka namo, Father God. And Lord, thank you, Lord, hallelujah, that you are our great shepherd, Ginoo, sa among kinabuhi. Even we walk in the valley of shadow of death, Ginoo, Lord, your rod and your staff, Ginoo, will comfort us, Father God, sa mga panahon, Ginoo, Lord, na ay mga detour sa among mga kinabuhi, Ginoo, sa mga panahon na masaab ni Ginoo, sa mga panahon na aming mga gina-encounter, Ginoo, Lord, you are there, Ginoo, na Lord, ang imong rod and staff, Ginoo, Lord, na mag-comfort sa matag usa, Ginoo, na kami, Lord, imong ginabalik diha sa imong mga tilan, imong ginabalik diha sa imong mga kabut, O Diyos. And Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, that you anoint us, Father God. Thank you, Lord, for anointing, Ginoo, with oil sa matag usa ka namo, Father, that there will be a double anointing, the double portion, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord, that all, Father God, Lord, will be overflow, Ginoo, Lord, ang among mga cups, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. And Lord, thank you, Lord, that you protect us, Father God, a table, Ginoo, in front, Ginoo, sa among mga kaaway, na ikaw, Ginoo, Lord, mag-auban sa matag usa, o dili mo kami pakaulawan, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na walay buhat sa kaaway, Ginoo, mag-oppress sa among mga kinabuhi, Father, because you are our great shepherd, Ginoo, na mag-protect sa matag usa ka namo, Father God. Thank you, Lord, for your promises ka namo, Ginoo, that surely your goodness and your mercy, Ginoo, shall follow all days of our lives, Father God. And Lord, thank you, Lord, for your faithfulness, Ginoo, sa among kinabuhi. Thank you, Lord, for your mercy and your goodness, Ginoo, na nakanunay, nagauban sa matag usa ka namo, Father God. Lord, salamat, Lord, as we praise your name, Ginoo, as we exalt you, Lord, as we acknowledge, Ginoo, that you are the Lord of all lords sa among kinabuhi, that you are the King of all kings sa among kinabuhi, Father God. And tonight, Ginoo, let your kingdom come, let your will be done, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na imong establish sa matag usa, Ginoo. Hallelujah, your kingdom, Ginoo, will be our priorities, Ginoo. Lord, sa among mga kasing-kasing, sa among mga panglahuna, o sa among mga kinabuhi, Father God. And tonight, Ginoo, ana, O Diyos, ang imong alagad, Ginoo, Lord, I humble myself, diha sa mga tubangan, Ginoo. Lord, ikaw nasayod sa akong kinabuhi. And Lord, salamat, Father God, hallelujah. Lord, for the double anointing sa akong kinabuhi, Lord, the double portion, Ginoo, hallelujah. And Lord, salamat, Lord, for the heavenly wisdom, Lord, heavenly knowledge,
and understanding, Lord. Na imong kanunay, inahatag ka na ko, Father God. Lord, bless the work of my hands, Ginoo. Bless every ministry na imong entrust, Ginoo, ka na ko, Father. Nakali, Lord, hallelujah. Lord, ikaw makauban, Ginoo, hallelujah. O kani, Lord, imong pang kalaparon, Father God, Lord, ang imong gingharian, Lord, and every territory, Ginoo, hallelujah. Abaya, suka, baraya, sikaraya, sikaraya, handa, suka, baya, haya, andaraya, sikabaya, suka, baya, haya. Lord, continue to equip me, Father God. Let the spiritual gifts, Ginoo, Lord, ikaw, Diyos, maka-equip ka na ko, Father. Na ko, Diyos, magamit pa, Ginoo, sa mga pinasahi na mga pamaagi, Father God. Lord, teach my heart, Ginoo. Lord, na Lord, ang obedient, Ginoo. Na Lord, ang humility, Ginoo. Diha sa imong atubangan, Father God. And Lord, let your kingdom come. Let your will be done, Ginoo. Lord, sa akong family, Ginoo. Lord, sa akong bana, Ginoo. Sa life ni Benten, Ginoo. I pray that nobody will have him, Ginoo. But only you, Lord Jesus, ang mag-aangkol ng maghahari sa iyang kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw, Ginoo, magpatubo sa iyang pagtuo ni Hakaniya, O Lord. Salamat, Lord, na ikaw, Lord, mag-bless sa kinabuhi ni Pen, Ginoo, sa mga pinasahi na mapamaagi, na ikaw, Lord, magagamit kaniya, Lord, as a channel, as a vessel, Ginoo, of your blessing, Ginoo. Let your light will be shine, Hakaniya, O Diyos, na bisan asa man siya mo adto, Ginoo, ang iyang kinabuhi will be a blessing, Ginoo. Ang iyang kinabuhi, O Lord, will be a serve alive, Ginoo. Hope, O Diyos, and soul, Ginoo, sa iyang ma-encounter, Father God. Bisan sa iyang family, good, Ginoo, sa iyang relatives and friends, Father God. Bisan sa iyang katrabaho, Father God. Lord, as he continue to delight himself in Hakanimo, Lord, Lord, you will grant the desire sa iyang kasing-kasi. Ikaw nasayo sa Diyos diha sa iyang kinabuhi, O Diyos, sa iyang mga handog diha kaniya, O Lord. And Lord, as the head of our family, Ginoo, ikaw din magalikon diha kaniya, Father God, that he is our strong foundation, Lord, in our household, Ginoo, na Lord, ang heavenly wisdom diha kaniya, O Lord, heavenly knowledge, Father God, the authority diha kaniya, O Diyos, na ikaw, Lord, magagamit kaniya, Father God, in the name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo. Let your kingdom come. Let your will be done, Ginoo. Lord, sa akong mga kaanakan, Ginoo. Lord, sa akong mga anak, O Diyos. Lord, I pray that nobody will have them, but only you, Lord Jesus, ang mag-aangkol ng mga hari sa kinabuhi ni Kuya Kairos, Ginoo. Sa kinabuhi ni Ate Adriel, Father God. Make them well, Father God. Lord, bind them with your one love, Ginoo, in the name of Jesus. I pray, Father God, that you will continue to put them in head, not being a tail, Ginoo, in all areas sa ilang kinabuhi, O Lord. Even, Lord, ang ilang mga achievements sa ilang school, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na ikaw magatundo diha kanila, that there will be humility and humbleness diha sa ilang kinabuhi, that they will acknowledge you, Ginoo, that you are the source, Ginoo, sa ilang pusog, O Lord. That you are the source, Ginoo, Lord, sa ilang mga intelligent and wisdom, Ginoo, and knowledge sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, I pray na magalako sila, Ginoo, na naay akong kahalo diha kanimo, Father God. Salamat, Ginoo, that ang sugod, Ginoo, Lord, kung sila naay kahalo diha kanimo, Lord, it will be the beginning, Lord, of their wisdom, Ginoo, diha silang kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, Lord, nakapreserve sa ilang mga kinabuhi, Father God. And Lord, I declare, Father God, hallelujah, that no form of weapons of enemies, Ginoo, shall prosper against them, Father God, in the name of Jesus, by the blood of Jesus. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw mag-bless sa ilang kinabuhi, O Lord, na sila, Ginoo, Lord, saan asa man sila mo adto, Ginoo, ang imong kahayang magauban diha kanila, O Dios, o dili sila nakalimot, Ginoo, na magadungol, magabalik diha kanimo ug magapasalamat, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will nurture, Ginoo, and every talent, Ginoo, and every abilities and gift na diha kanila, na sila, Lord, imo pang magamit sa mga pinasahin na mapamaagi, o sila, Ginoo, magapagamit diha kanimo, Lord, for your kingdom's glory and honor, Father God. Lord, ikaw, O Diyos, hallelujah, magabukos ka namo sa imong dakong bukma, Ginoo. Ikaw, Lord, magapreserve sa among mga kinabuhi. As for me, Ginoo,
continue to serve into your kingdom, Father God. Ikaw, Lord, ang maging center sa among family, Father, in the name of Jesus Christ. And Lord, I pray, Father God, hallelujah. Ikaw, Diyos, magpapadayon, mag-bless, Ginoo, Lord, sa akong mga ginikanan, Ginoo. Lord, sa akong mga in-laws, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw mag-protect sa matag sa diha kanila. Salamat, Lord, sa mga angels na iyong ikuman diha kanila, na magabantay diha kanila, O Lord, in the name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Diyos, mag-bless sa kinabuhi, O Lord, nila ni Mama, Giding, Ginoo, ni Papa Idi, ni Mami, ni Tito, Father God, sa akong mga isuon, Ginoo, kay Bunbun, Father God, Lord, hallelujah, kay Sheng, Ginoo, hallelujah, Lord, kay Tata, kay Bibi, Father God, habaraya, sukabaya, kanda, sikaraya, kaya, araya, sukabaya, kaya, Lord, protection din sila, Ginoo, let your hedge of protection, makasurround diha kanila, Father God. And Lord, I pray, Ginoo, Lord, kay Mami Sheila, Ginoo, Lord, hallelujah, Lord, sa akong mga in-laws, Ginoo, Lord, bind them with your one love, Ginoo, as we continue to desire, ihakalin mo, O Diyos. Ikaw, Lord, hallelujah, Lord, maghahatag o katambawan sa matag usa kanila, O Diyos. Lord, salamat, Lord, sa kaluwasan na imong ihatag, ihakalila, Ginoo, na ikaw, Lord, magpapadayon, mag-minister sa ilang mga kinabuhi, O Lord, na sila, Lord, maging deepen pa, O Lord, ang ilang pag-ilan, ihakalin mo, O Lord, o mailhan pa kanila, Ginoo, sa ilang mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw, Lord, magpapadayon, mag-bless sa ilang kinabuhi, maghahatag o heavenly wisdom, Ginoo, heavenly knowledge and understanding, Ginoo. Lord, ikaw mag-bless sa among Bible study, Ginoo, in the name of Jesus, na walay ka po makaaway, Ginoo. Lord, ang mag-hinder kami, Ginoo, hallelujah, and every excuses, Father God. Lord, ikaw mag-ahanay sa tanan, Ginoo, na walay mga pagbabag-ani, Father God, na kami, Ginoo, Lord, sila, Ginoo, Lord, mag-abisar, magalong palihakan mo, Father God, na ilang mag-ilhan, Ginoo, Lord, makipaluan ang kamatuuran, Ginoo, na ikaw lamang, Ginoo, Jesus, ang dalan, ang kamatuuran, o ang kinabuhi, na walay katapusan sa ilang mga kinabuhi, O Diyos. Lord, salamat, Lord, that you will also bless, Ginoo, Lord, our senior pastor, Ginoo, Lord, kay Professor Samuel Dongkor, Ginoo, kauban ni Dongkor, Mami Rose, Father God, hallelujah, Lord, kauban, Lord, sa iyang mga anak, Ginoo, sa Dongkor family, Ginoo, Lord, I pray that nobody will have them, but only you, Jesus, ang mag-aangkol, mag-ahari sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, that no form of weapons of enemies, Ginoo, shall prosper diha sa ilang kinabuhi, na ikaw, Pauloy, magagamit diha kanila, Lord, for expansion of your territory, Ginoo, in all nations, Father God, in the name of Jesus. Salamat, Lord, na ikaw maghahatag o long life diha kanila, O Lord, good health and strength diha, Ginoo, kay Professor Dongkor, Ginoo, kauban kay Mami Rose Dongkor, Father God. Lord, I pray, Father God, that nobody Lord, will have, Ginoo, Lord, ang among mga reverend, Father God, hallelujah, Lord, ang among international board, Ginoo, sa all nations, Full Gospel Church International, Ginoo. Lord, let your kingdom come, let your will be done diha sa ilang kinabuhi, na ikaw, Panginoon, magagamit kanila, Father God, sa mga pinasahin ng mga pamaagi for expansion of your territory and your kingdom, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, O Diyos, maghahatag o creative mind diha kanila, O Diyos. Salamat, Lord, na ikaw, Lord, maghahatag o kalikon o kakusog diha kanila, O Lord. Nabisan unsa man, Lord, ang mga season, Ginoo, na ilang pagkatubangon, Lord, they will stand firm, Ginoo, because you are the firm foundation diha sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, we pray, Father God, na ikaw po, Ginoo, mag-bless, Ginoo, and every branch pastor, Ginoo, sa all nation, Father God. Lord, we pray, Father God, na ikaw, Lord, mag-bless, Ginoo, in every branch pastor, Ginoo. Ikaw, Lord, magpadayon, mag-equip sa matag usa, Ginoo, na sila, Lord, imo pang magamit sa mga pinasahin na mga pamaagi, O Lord, na daghang mga kalag, O Diyos, Lord, ang maluwas, Ginoo, pinaagi sa mga kinabuhi nila, Ginoo, pinaagi sa mga pagtanong nila, Ginoo, sa mga pulong
nimo, Father God. Lord, ikaw Diyos, mag-strengthen diha kanila, Father God. Ikaw, Lord, mag-provide sa kanila mga pangnahanglan, Ginoo, because you are the source, Ginoo, sa ilang mga pangnahanglan, sa ilang mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will also bless, Ginoo, our Reverend Cynthia Barsales, Ginoo, kauban kay Pastor Remy Barsales, Father God, kauban sa Barsales family, Ginoo, sa ilang mga anak, Ginoo, Lord, kay Kuya Noy, Father God, Lord, kauban na Teresa ni Gray, Ginoo, hallelujah, na ni Karen, Father God, ni Boy, Father God, ni Sasa, Ginoo, kauban ni Nika, Father God, Lord, bind them with your one love, Ginoo, and I pray that nobody will have them, but only you, Lord Jesus, ang mag-aangkod o mag-ahari sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, we speak, Father God, we declare, Ginoo, long life diha kanila, Ginoo. Lord, we pray, Lord, good health and strength diha kanila, O Diyos, because you are the source of their strength, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na ikaw, Panginoon, mag-bless, mag-equip diha kanila ng ilang kinabuhi will be a blessing, Ginoo, sa tanang butang, Ginoo. Hallelujah. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, O Diyos, magpapadayon, Ginoo, Lord, magabubo, Lord, o double anointing, Ginoo. Let your double portion will be upon to them, Father God. Let the heavenly wisdom, Ginoo, heavenly knowledge and understanding, Ginoo, na diha kanila, O Diyos. And Lord, let your light, Ginoo, will be shine diha kanila ng ilang kinabuhi, Lord, hallelujah, mag-serve alive and soul, Ginoo, Lord, sa mga kalag, O Diyos, nawa pa, Ginoo, na kaila diha kanila, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, magpapatay, magagamit diha kanila, Father God. Lord, we pray that you will bless their life, Ginoo, in the name of Jesus. Hallelujah, O Lord. And Lord, we pray, Father God, hallelujah, Lord, sa among local board, Ginoo, Lord, let your kingdom come, let your will be done, Ginoo. Lord, sa mga kinabuhi, sa among mga board members, Father God. Lord, sa kinabuhi, O Lord, ni Kuya Sherwin, Father God, Lord, hallelujah, kauban natin Chantal, Kabual, Ginoo, kauban sila mga anak, Father God, hallelujah. Lord, kay Paul, kay Stan, Father God, even Lord, kay Pastor Chito, Father God, in the name of Jesus, O Lord, kauban, O Lord, sa iyang family, Ginoo, sa Manago family, sa iyang mga anak, sa iyang mga apo, Father God. Lord, hallelujah, sa among church secretary, Ginoo, hallelujah, Lord, salamat, Lord, na ikaw, Lord, magpapatay, mag-bless niya sa kinabuhi, O Lord, na Elen, Father God, hallelujah, Duro, Kaliso, kauban ni Tantan, Lugibon, Kaleso, Father God. Lord, sa among church treasurer, Father God, Lord, sa kinabuhi ni Kuya Jonathan, Father God, Jimenez, kauban ni Sheila Jimenez, Lord, kay Yani, Ginoo, hallelujah, kay Nisi, kay Tanya, Ginoo, bisan pa sa kinabuhi, Lord, na Teresa, Ginoo, hallelujah, O Lord, kauban ni Kuya Noy, Father God, Barsales, kauban ni Gray, Ginoo, kauban ni Ati Jonah, Father God, hallelujah, kauban ni Ay, Ati Ay, Ginoo, kauban, O Lord, ni James, Father, in the name of Jesus, Lord, bind them with your one love, bind them, Father God, with one vision, bind them with unity, Ginoo, na ikaw, Diyos, maka-equip diha kanila, na sila, Lord, magamit for expansion of your territory and your kingdom, Father God. Bless the work of their hands. Ikaw, Lord, maghahatag of creative mind diha kanila, Father God, and every programs, Ginoo, and every activity, Ginoo, and every imposing, Father God, hallelujah, Lord, your programs, Father God, Lord, in the name of Jesus, Lord, salamat, Lord, na ikaw magahanay sa tanan, because you are the God of orders, Ginoo, na ikaw, Lord, ang tuburan, Ginoo, Lord, with their creative minds, Father, in the name of Jesus, Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-bless diha kanila, kauban silang family, Ginoo, in the name of Jesus, habaraya, sukabaraya, sikaraya, handa, sukabaraya, haya, handaraya, sikaraya, sukabaya, haya, Lord, we pray, Father God, that you will bless, Ginoo, hallelujah, Lord, every department, Ginoo, Lord, sa among simbahan, Father God, Lord, sa children's department, Ginoo, Lord, we pray, Father, that you will also bless the children's department, Ginoo, Lord, sa mga teachers, Father God, Lord, sa akong kinabuhi, kauban ni Atilen, Ginoo, even, Lord, sa mga bagong teacher, Ginoo, ila Bianca, Ginoo, ni Nika, ni Tiro, Father God, Lord, bind us with your one love, Ginoo, unity, Ginoo, in one vision, Ginoo, hallelujah, na ikaw, Diyos, magpapatayo, equip sa matang usa ka namo, Father God. And Lord, bless all the children, Ginoo, na nag-attend sa among Sunday school,
school class, Ginoo. Na ikaw, O Diyos, makapreserve ani mga kinabuhi, ani mga kabataan, Father God. And Lord, I pray, Ginoo, na kung unsa man, Lord, ang mga natunan nila, Ginoo, Lord, ang mga lesson, Ginoo, story, Ginoo, Lord, ang imong mga pulong, O Diyos, Lord, magatanong sa ila makasing-kasing, o ikaw, Ginoo, magpapatubo, ani diha kanila, O Diyos. Lord, I pray, Ginoo, that no form of weapons of enemy shall prosper ani mga kabataan, na sila, Ginoo, magadako, Ginoo, na naidakong kahanlog diha kanimo, that they will obey and honor your name, Jesus, sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, let the children, Father God, Lord, mag-alive, Ginoo, mag-shine, nakahayag, Ginoo, diha kanila, O Lord, na sila, Lord, will be a blessing diha silang family, Ginoo, even in their relatives, Ginoo, in school and community, Father God. Lord, we also pray, Father God, sa pulong, Father God, ng mga kabataan. Lord, ikaw mag-preserve ang mga kinabuhi, ang mga kabataan, Father God. Lord, I pray, Father God, hallelujah, that no form of weapons of enemy shall prosper, Ginoo, sa matang kinabuhi, ang mga kabataan, O Diyos. Lord, I pray that you will break, Ginoo, and every tradition, Ginoo, and every culture, Ginoo, na tanong niha na dapita, Father God. I pray, Ginoo, ikaw, Lord, magahatag o kagawasan aning mga kabataan, Father, na sila, Lord, ilang maihang, Ginoo, na ikaw lamang, Ginoong Jesus, ang dalan, ang kamatuhuran, o ang kinabuhi, diha sa ilang kinabuhi, o walay lain na, O Diyos, makaadto sa amahan, O Diyos. Lord, salamat, Lord, na ikaw magpapatubo sa ilang pagtubo, diha kanimo, Lord, na ilang maihang, Ginoo, Lord, that through your grace, Ginoo, imo silang giluwas, Father God. And Lord, salamat, Lord, that you will also bless, Ginoo, Lord, ang women's department, Ginoo, kauban sa men's department, Ginoo, Lord, sa kinabuhi na Teresa Barsales, Ginoo, kauban Ginoo, Kuya Noy Barsales, si Gray, Ginoo, Lord, even sa men's department, Father God, Lord, kay Kim Datoon, kauban ni Angel Datoon, Lord, kay Isaiah, kay Amber, Lord, bind them with your one love, Father God. And I pray, Ginoo, ikaw mag-bless sila ng kinabuhi, Lord, hallelujah, na ikaw, Lord, magagamit sa ilang kinabuhi, Father God, na daghang pa makababaihan o kalalakihan, Ginoo, Lord, ang magapagamit diha kanimo, Father God. Lord, I pray, Lord, that you will increase their faith, that you will multiply them, Father God, na sila, Lord, magatubo diha kanimo, Father God, na sila, Lord, magamit sa mga pinasahi ng mga pamaagi, Father God. Lord, I pray, Father God, hallelujah, Lord, sa music department, Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-bless sa music department, Ginoo. Lord, salamat, Lord, sa mga kinabuhi, Father God, na Ate Chantel, Ginoo, kauban ni Leia, Father God, kauban sa music team, Father God. Lord, bind them with your one love, unity, and one vision, diha kanimo, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw pa, O Diyos, mag-bless, mag-equip sa matang usa, diha kanila, na sila, Ginoo, magamit pa, O Diyos, sa mga pinasakit na mga pamaagi, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will multiply their talents, Father God. Na kani, Lord, hallelujah, Lord, ila, O Diyos, i-offer diha kanimo as a living sacrifice, Ginoo, and they will worship you, Father God, in spirit and truth, Father, in the name of Jesus. Lord, we pray, Father God, and every family, Ginoo, Lord, and all Nation World Gospel Church Pangkal, Ginoo. Lord, ikaw magpapatayin, mag-bless sa matag membro, Ginoo, sa kinabuhi, Lord, ni Pastor Noy, Father God, hallelujah, kauban ni Pastor Aileen, Father God, Alparas, Ginoo, Lord, in the name of Jesus, O Lord, hallelujah, Lord, sa kinabuhi, Father God, hallelujah, Lord, ni Mika, Father God, ni Hiro, Father God, hallelujah, Lord, ni Reverend Cynthia, kauban ni Pastor Remy, Father God, in the name of Jesus, kauban ni Pastor Arising, Father God, hallelujah, sukabayahaya, andaraya sukabayahaya, kahit silen, Ginoo, Lord, in the name of Jesus, ikaw magkapatay, mag-bless sila, makinabuhi, as they represent their family, Father God, Lord, bless, Father God, ang ilang kinabuhi, na ikaw, Lord, ang tumuran sa kanilang mga panginahanglan, Father God, and I pray that you will bless all the members, Ginoo, hallelujah, Lord, ikaw mag-bless sa matag, anak kanimo, Father, that no form of weapons of enemy shall prosper sa matag, usa ka namo, Father God, and Lord, salamat, Lord, that you will continue to bless, Ginoo, Lord, ang Anita, Father God, Lord, salamat, Lord, na ikaw, Diyos, ang tuburan, Ginoo, the source of everything, Ginoo, sa Anita, na ikaw pa, Ginoo, magpapadala, o mga destiny helper, Ginoo, Lord, salamat, Lord, that you will also, Lord, bless the Anita, Kilapawan, branch, Father God, sa kinabuhi natin, Aileen, Father God, o sa upan pa, Ginoo, Lord, na nagatumala,
Hallelujah, Father God. Lord, salamat, Lord, for the heavenly wisdom, creative mind na sila dito magamit pa, O Diyos, sa mga pinasahin ng mga pamaagi, O Lord. Bless Anita, Father God, hallelujah, beneficiary, Lord, na kanina kabataan, O Diyos, inong panalanginan, ginaw na sila, Lord, magamit for expansion of their territory, that they will carry the light that comes from you, Gino, that they will be a blessing in their family, in the community, Father, in the name of Jesus. And Lord, salamat, Lord, na ikaw, Lord, magkapatayin, mag-bless sa matag usa ka namo. Hindi, Lord, ang among nasod Pilipinas, Father God. Lord, as you bless the land of Israel, Father God, and the land of Canada, Lord, you will also bless, Lord, our land, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will bless in every resources sa among land, and every resources na naa sa among katubigan, kadagatan, O Diyos. Lord, ikaw, Lord, mag-prosper sa matag kaadakan mo, Father God. And Lord, I pray, Father God, that Philippines is yours, Father God, na ikaw, O Diyos, hallelujah, mag-aangkon sa matag kaanakan mo, Father, na imo, Lord, protektahan ang matag kaanakan mo, Father God. Lord, I pray that you will bless our government, Ginoo, na naalod ang unity sa matag usa diha kanila. Lord, salamat, Lord, na ikaw magahikap sa ilang mga kasing-kasing na naalod ang integrity and honesty diha kanila as discern, Father God, Lord, ang imong makanakan, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, that your purpose, Lord, will always prevail, Ginoo, sa matag kinabuhi, O Lord, sa imong makanakan, Father God. And Lord, thank you, Father God, let your kingdom come, let your will be done sa among makinabuhi in the name of Jesus. Hallelujah, O Lord. Haba babaya sukaraya sikaraya handa, andaraya sukaparaya sukaparaya haya sikaraya handa sukapaya haya in the name of Jesus. Hallelujah. This is again. Thank you so much. Giving me the Thank you, Lord, for giving us the things that we need, Lord. Thank you, Lord, that you're providing everything, Lord. Thank you, Lord, that not us alongside, but in our trouble times, Lord. Thank you, Lord, for being our great provider, Lord, our great protector, our great helper, and our great Savior, Lord. Thank you, Lord, that not us alongside, but Lord, in our trouble times, Lord. Salamat, Lord, sa aming pangbuhat, Lord. Not just physical things, Lord, but we also thank you, Lord, that itagahan mo pati wisdom and knowledge, Lord, in our daily lives, Lord. Not just that, Lord, but also strength and energy, Lord, to stand up, Lord, to keep moving forward, to serve you, Lord. We also thank you, Lord, for the gifts you have given to us, Lord. Our gifts, talents, and skills, Lord. Thank you, Lord, for giving us these things, Lord. And we pray, Lord, that we may use them, Lord, to serve you, Lord. And I also pray, Lord, for everything, Lord. We also pray, Lord, that you forgive us as we forgive those who have sinned against us, Lord. Thank you, Lord, that you have an endless mercy against us, Lord. Thank you that you have forgiven us for after everything that we have done, Lord. Thank you, Lord, that with such serious Lord, you have still forgiven us, Lord. Salamat, Lord, sa tanan, Lord, especially Lord, sa pagtulog mo sa mga, Lord. Thank you, Lord, na isa kang teacher, Lord, na kind of gentle sa mga, Lord. And thank you, Lord, that you're teaching us on how to be like you, Lord, and how to be kind to others, Lord, and to forgive them, Lord. In Jesus' name, Lord. Sukaraya, sikaraya, haya, sukaraya, haya. And Lord, ikaw, Ginoo, hallelujah, magpahiliyo ka na mo, Lord, for all the temptation, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na kami, Lord, magalakaw, Diyos, na naaloy ng imong mga hinagiban sa among mga kinabuhi, Father God, as we continue to use and put on, Ginoo, your whole armor sa among mga kinabuhi, Lord, as we continue to use, Lord, put on your breastplate of the righteousness, Ginoo, sa among mga kasing-kasing, Ginoo,
Ikaw, Lord, magapatayin, mag-guard sa among mga kasing-kasing in every emotions, Ginoo, Lord, in every feelings, Ginoo, Lord, na kaniyo, Diyos, kanunay, Ginoo, ang iyong kamatuuran, mag-stand ka namo, that we will rely into your word, Ginoo, not in our emotion and feelings, Father God. Lord, salamat, Lord, that we will put on the belt of truth sa among mga kinabuhi, ng iyong kamatuuran, Ginoo, hugot sa among mga kinabuhi, Father God, that you are the way and the truth, Ginoo, and the life sa among mga kinabuhi, Father God, that we will continue to abide what is truth, diha kanimo, Lord. We will stand firm, Ginoo, what is truth, diha sa imong atubangan, Father, in the name of Jesus. Lord, salamat, Lord, that we will use, Ginoo, your shoes sa among mga kinabuhi, Father God, that your shoes, Ginoo, is the preparation of your gospel of peace, Ginoo, nang imong kamatuoran, nagauban sa matag usa, nanalod ang boldness and confident, Ginoo, Lord, na magalakaw, Lord, mag-proclaim, mag-speak sa imong mga pulong, Father, in the name of Jesus Christ. Lord, salamat, Lord, for the shield of faith, Ginoo, na kanilod among magamiton, Father God, na nakakanunay ang imong pag-protect, ang imong pag-shield sa matag usa kanamo, Lord, pinaagi sa among pagtuo, Diyos. Lord, ikaw mag-increase sa among mga pagtuo, that you are the author and the finisher of our faith, Ginoo, that by faith, Ginoo, hallelujah, this is the substance, Ginoo, sa among pagtuo, diha kanimo, Father God. And Lord, thank you, Lord, hallelujah, that through faith, Ginoo, by hearing of your word of God, Ginoo, ikaw, Diyos, mag-increase sa matag usa kanamo, Diyos, that we will able to discern, Ginoo, Lord, in every fire arrows of enemies sa among mga kinabuhi, O Lord, na kanilord din makapenetrate kanamo, Lord, in every scheme, Ginoo, and every work of enemies sa among kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, with the helmet of salvation, Ginoo, na mag-protect in our head, in our mind, Ginoo, because our mind is the battleground of enemies, Father God. And Lord, we pray na ikaw, Ginoo, mag-protect sa among mga pangunahuna, Lord, that no negative thoughts, no hopeless thoughts, Ginoo, no suicidal thoughts, Ginoo, Lord, ang magasulod sa among mga pangunahuna, apan ang pulong lamang, Ginoo, ang pulong lamang nimo, Ginoo, magapabili sa among mga pangunahuna na maghahatag o paglaong, Ginoo, kalipay o kalinaw sa matag usa kanamo, Father. Thank you, Lord, na kanilod magapa-remind kanamo, Lord, that we have identity, Ginoo, that we are your children, Ginoo, na ikaw, Lord, nagluwas kanamo, Lord, pinaagi sa imong grasya, Ginoo, sa matag usa kanamo, Father God. And Lord, salamat, Lord, that we will use the sword of Spirit, Ginoo, na kaning mga pulong, O Diyos, nimo, Lord, mao kani, Lord, ang maging rema sa among mga kinabuhi, Father. Lord, salamat, Lord, ang imong mga pulong, maukini, Lord, ang suga sa among mga kilan, o kahayag sa among mga dalan, O Diyos, o kang imong mga pulong, Ginoo, buhi, O Diyos, sa among kinabuhi, o magaturok sa among mga kasing-kasing, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na imong mga pulong, maukini, Lord, ang imong giginhawa, O Diyos, na magahatag, Ginoo, pag-correct sa matag usa, magahatag o pagtudlo, o pag-review, o magatrain ka na mo, Ginoo, ng ginabuhi na matarong, O Diyos. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na kami, Lord, magalakaw na madaugon, kauban nimo, Father God, with your Holy Spirit, Ginoo, magauban sa matag usa, that you will equip us, Father God, hallelujah. Abaraya suka baraya handa sikaraya haya suka baya haya andaraya sikaraya suka baraya sika baya haya suka baya haya. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, for the hedge of protection na mag-surround ka namo, Ginoo, that no form of weapons of enemy shall prosper against with us, Ginoo. Thank you, Lord, that you are our fortress and refuge sa among mga kinabuhi. And Lord, salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo sa namo, Lord, for your goodness, loving kindness, and your faithfulness, and your grace and mercy na nagauban sa matag usa ka namo, Father God. And Lord, tonight, O Diyos, ikaw magasilyo sa tanan namo mga pag-ampo, ang among mga pagpasalamat, diha kanimo, Father God. Seal this, Father God, with your Spirit, Ginoo, na walay buhat sa kaaway ang magkakawat sa among mga pag-ampo. Apan, Ginoo, amo kani ginataas diha kanimo, Lord, na walay mga butang na makahinder, Ginoo, na dili kanimo madunggan ang among mga pag-ampo, Father God. Lord, salamat, Lord, sa grasya o kaluoy na imong gihatag sa matag usa kanamo, Father God. For thine is the kingdom, the power, and the glory forevermore sa among mga kinabuhi. Ug among ginabalik ang dungog ug himaya alang lamang diha kanimo, O Dios. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Praise the Lord. At I prepare ang ato ang mga offering.
No, atong ibayaw diya sa tumingin na Ginoo. Mag-aako kita. Amahan ng mga langitnon, salamat o Diyos sa imong kamaayo, Lord God, sa matag kinabuhi, Lord. And Lord, salamat Ginoo that truly you are our Jehovah Jireh, Lord God, that your provision shall be seen in our lives, O God. Salamat Ginoo nga ikaw pa dahil, Lord, ang nagatagbo sa tanan na mong mga panginahanglan gikan sa gamay hangtod sa dako, Lord. Makita man namo or dili Ginoo, Lord God. Salamat, Father, Lord, that you provide everything, Ginoo, Lord God, in every aspect of our lives, O God. And Lord, we glorify your holy name, Lord God. Hallelujah. Nga ikaw, Lord, ang nagahatag ka namo, Lord, ng opportunity, Lord God, to bless you, Lord God, through our giving, Lord God, through our monetary, Lord God. And salamat, Father, Lord, sa imong padayon, Lord, na pagpahimuhat ka namo, Lord God, in every sources of income, Lord, sa imong mga alagad, Ginoo. Salamat, Lord, Lord, na ikaw mag-bless, Lord God, sa mga mamumuma namo, Lord, yung mga kaisunan, Lord, sa ilang mga pananom, sa ilang mga kahayupan, Lord, na ikaw mag-protect, Ginoo, from any pestilence, O God. And thank you, Father, Lord, for the abundance of harvest in season or out of season, Father. Lord, we pray and glorify your name, O God. Nga ikaw, O Diyos, ang padayon, Lord, ng mga panimuhat, po, Ginoo, Lord God. Lord, sa mga nagatrabaho, Lord God, nga ikaw, Lord, ang magagamit kanila, Lord, as the light and salt in their workplace. And Lord, you continue to bless them, Lord God, hallelujah, to be a blessing in their workplaces, O God. Salamat po, Ginoo, Lord, nga ikaw mag-bless sa buhat sa ilang kamot, Ginoo, nga ikaw mahimaya, Lord God, sa ilang pagtrabaho, O Diyos. Lord, sa mga nagatrabaho through their labor, Father, continue to give them strength, Lord God, cover them with your most precious blood. And we pray, Ginoo, Lord God, nga ikaw padayon, Lord, ang mag-renew sa ilang puso, Ginoo, Lord God, sa pagtrabaho, Ginoo, Lord God. And thank you for giving them wisdom, understanding, Lord, sa tayong mga businesses, Father. Lord, we pray nga ikaw, O Diyos, ang mga pahatag, Lord, o mga long-term na customer and clients, Lord God. Yes, sila mga businesses, Lord God, online, Lord, or physical store, O God. Thank you, Father, Lord, that we will see, Lord God, na ikaw, O Diyos, hallelujah, ang Ginoo, Lord God, sa mga negosyo, Lord God, na sa imong mga alagad, na Lord, sila padayon, Lord, makita nga ikaw, Lord, ang magapalambod, ya kanila as we continue, Lord God, to trust in you and depend on you, Lord God. Salamat, Ginoo, Lord, sa imong kamaayo ka na mo, Lord God. And Lord, tonight, Father, we pray na ikaw, Lord, ang mag-bless na inyong mga offering na magamit for the expansion of your kingdom and territory here on earth, Lord God, and to reach out, Lord God, sa mga kalag para dihakanin mo, Lord. Salamat, Father, sa imong kamaayo, Ginoo, sa among kinabuhi, Lord God. And Lord, we bless you, Lord, through our giving. In Jesus' mighty name, amen and amen. Buhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Buhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Naikuta ang Diyos, kung sa ligaya, sa kalipay kasigasi. Hallelujah, buhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Buhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Naikuta ang Diyos, kung sa ligaya, sa kalipay kasigasi. Hallelujah. Manindog kitang tanan, o mag-aapo kita. Amahan nga langit nung naaniya kami nga nagapasalamat sa madaugo pagtapos sa among panibawon. Lord, among ginakumitar, bisan pa ang katubagan, Ginoo, Lord God, nga dili kami anayan nga magataguol kung dili among pinaagi sa among mga pag-ampo nga ikaw ang Diyos nga katubagan. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Ug ang tanan magaingon o Amen and Amen. Ayong gabi.